Telimena, skoczywszy, padła mu na szyję. Tego mi się spodziewała. Kochasz mnie, więc żyję. Bo dzisiaj miałam dnimę własną ręką skrócić. Gdy mnie kochasz, mój drogi, czyż możesz mnie rzucić? Tobie oddałam serce, oddam ci majątek. Pójdę za tobą wszędzie. Każdy świata kątek będzie mnie z tobą miły. Z najdzikszej pustyni miłość wierzaj mi, ogród rozkoszy uczyni. Tadeusz, wydarłszy się z objęcia przemocą, jak to? Rzekł. Czyś z rozumu obrana? Gdzie? Po co jechać ze mną? Ja, będąc sam prostym żołnierzem, włóczyć? Czy markietankę? To mi się pobierze, rzekła mu Telimena. Nie, nigdy, zawołał Tadeusz. Ja żenić się nie mam teraz zgoła zamiaru. Nie kochać się, fraszki, dajmy pokój. Proszę cię, Telimeno moja, rozmyśl się, uspokój. Ja jestem tobie wdzięczny, ale niepodobna żenić się. Kochajmy się, ale tak z osobna. Zostać dłużej nie mogę. Nie, nie, jechać muszę. Bądź zdrowa, Telimeno moja, jutro ruszę. Rzekł, nasuwał kapelusz, odwracał się bokiem, chcąc iść. Lecz go wstrzymała Telimena okiem i twarzą, jak meduzy głową. Musiał zostać, mimowolnie. Poglądał z trwogą na jej postać. Stała blada, bez ruchu, bez tchu i bez życia. Aż wyciągając rękę, jak miecz do przebicia, z palcem zmierzonym prosto w Tadeusza oczy. Tego chciałam! Krzyknęła. Ha! Język smoczy, serce jaszczurcze. To nic, żem tobą zajęta, wzgardziła asesora, hrabię i rejenta. Żeś mnie uwiódł i teraz porzucasz sierotę. To nic, jesteś mężczyzną, znam waszą niecnotę. Wiem, że jak inni, tak ty mógłbyś wiarę złamać, lecz nie wiedziałam, że tak podle umiesz kłamać. Słuchałam pod drzwiami stryja. Więc to dziecko, Zosia, wpadła ci w oko. I na nią zdradziecko ty wiesz. Zaledwieś jedną nieszczęsną oszukał, a jużeś pod jej bokiem nowych ofiar szukał? Uciekaj! Lecz cię moje dościgną przekleństwa. Lub zostań. Wydam światu twoje bezeceństwa. Twe sztuki już nie zwiodą innych, jak mnie zwiodły, Precz! Gardzę tobą, jesteś kłamca, człowiek podły! Na obergę śmiertelną dla uszu szlachcica, której żaden nigdy nie słyszał soplica, zadrżał Tadeusz. Twarz mu pobladła jak trupia, tupnąwszy nogą, usta przyciąwszy, rzekł: głupia.